Пирӗнтен чылайӑшӗ хӑй пурнӑҫӗнче бал ташшине вӗреннӗ пулӗччӗ. Анчах та тӗрлӗ сӑлтава пула ку ӗҫе эпир тытӑнаймастпӑр. Пӗрисем ачаранах ташламалла теҫҫӗ, теприсем вӑхӑт ҫукки ҫине йӑвантараҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем мӑшӑр тупаймаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче вара тин ҫеҫ ташлама пуҫланисем те, ташӑ ӑстисем те пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса хӑйне евӗр ӑмӑрту ирттерчӗҫ. Унта эпир те ӗҫтешсемпе пӗрле хутшӑнтӑмӑр. Юрату, тус-тӑванлӑх, телей ташши теҫҫӗ лезгинка пирки Кавказ тӑрӑхӗнче. Ултӑ ҫулти Виктория Чава паркет ҫинче хӑйне питӗ хӑтлӑ туять. Хӗр пӗрчин кашни хусканӑвӗ кал-кал пулса пырать. Тахҫантанпах кӗтнӗ ташӑ каҫне шӑпах вӑл хӑйӗн илӗртӳллӗ те ҫаврӑнӑҫуллӑ акробатика хусканӑвӗсемпе уҫрӗ. Тӑрӑшсан упа та ташлама вӗренет тени тӗрӗсех иккен. Паянхи ӑмӑрту та ҫакнах ҫирӗплетрӗ. Тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан тата тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын уявра хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен шутӗнче тин ҫеҫ ташлама вӗреннисем те. Кун пек хастарсем проем ташӑ енӗпе тупӑшрӗҫ. Вӑл тин ташлама пуҫлаканпа ташӑ ӑсти пӗрле пулнипе уйрӑлса тӑрать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кун пек ташӑ хусканӑвӗсене хӑвӑртрах вӗренетӗн-мӗн. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем, наци телевиденийӗн корреспонденчӗсем те пур. Юлия Важенинпа Алена Алтухова виҫӗ эрне ӗҫ хыҫҫӑн хӑйсен ӑсталӑхне туптарӗҫ, кӗске вӑхӑтра ташӑ вӑрттӑнлӑхне алла илчӗҫ. Паллах, ку тӳрех пулман, ӳсӗм тӑвиччен пикесен чылай тар тӑкма тивнӗ. Уявра чи илемлӗ ташӑсенчен пӗри бал ташши пулчӗ. Ку майӗпен ташӑ иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнчех тӗвӗленнӗ, унтанпа вӑл улшӑнман тесен те юрать. Малалла залра Вена вальсӗ янраса кайрӗ. Мӑшӑрсем паркет ҫине илемлӗн шуса тухрӗҫ. Вӗсен кирӗс кӗлеткисем, илӗртӳллӗ кӗписем ҫине пӑхсан самантлӑха илем тӗнчине путатӑн, кулленхи шухӑшсем те пуҫран тухса ӳкеҫҫӗ. Ҫакӑ пӗр минут ҫурӑ тӑсӑлать. Унтан тӳрех танго ташши пуҫланчӗ. Юниор ушкӑнрисен кӗлеткисем тӗп-тӗрӗс хускалаҫҫӗ. Ку ташӑра пӗр-пӗрин ҫине пӑхасси, куласси лара ҫук. Халӑхра ӑна туйӑм ташши теҫҫӗ. Ҫакӑн пек пӗрин хыҫҫӑн теприне ӑстасем пӗтӗмпе тӑватӑ ташӑ ташларӗҫ. Тӳресем ташӑҫӑсен кашни хусканӑвне тимлӗн сӑнарӗҫ. Ташӑ турнирне пурӗ 40 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫитес ҫул ку ӑмӑртӑва татах та ирттерме палӑртнӑ. Ун чухне вӑл юбилейлӗ вуннӑмӗш хут пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.